Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Rassuuyi baadaa isdii caamukkaadu nan kacisah tantu bukkuy ellan innan hirkel nagasseeni. Asaaki cadah alsakke taban keele cayyi abar daabuknaytu fimsinayti lehennum daagim ascasa. Asaaku Afrika kayru mawqicah Afrika laa inkittuh tanna makiina yiddeeti bicisah tanik aracatte heenim bikka baanay fakutkakka abelna. Israa'iil kee Falastiin fanatta tanik tanna umaani kaadu lamma dawlat caalamaha callikakka magiyaan tubantahombo. Daaguka adda fakutuy arasici daagu asaaku pekka vaala kowraanal gedda makiinaya carwa eddi disan deete eddi bicisaana fakutuy kinni abeenimma. Tamma makiina ayru mawqicah Afrika laa tahna carsadda kinni akkahayay fukkuneenih kaadu taama ab tammaay 1,100,000 dooraal akka faddimeh 3 milyoon gabooti laqcuk kinni edde heenimma. Ayrul 2000 daa kinni tamma maashiin biciseleemiye Ecobrick dexcitta carikate kinni fakut akkak abteh lemma. Pekka vaala tamma makiinay arddi kaadu karaaci elle lacsaanaha too elle lacissehaanah yaninik gamadal deete kinni tayyaacemi carmiceh yana deeti baraabar sale tayyaaceh tamma maashiini fakutuh asaaku cukuumatak maggusa culti kinni edde tengelemi arcih dawlat abbah duggal maaliya malaakah yana Cali Gelle Abubakaray, dabaacam malaaka Muusa Maxammad Axmaday, bijjeem malaaka Boodi Axmad Rubley, caafiyat malaaka Jaamac Cilmi Cokiyey, maaliya malaaka Ilyaas Muusa Dawaaley, caawim malaaka Yaasiin Xuseen Buxke, carwa malaakeh duggal Awliseen Awlaytuh tanna Amiina Cabdi edde kinni sugtemiye dawlat abbah madabaktu ditaade makkaabeh yan Cabdillaahi kee kastace kasloytit Maxammad Cabdillaahi kee kastace kasloytit maggih kinni tamma makiina fakutuk sugtemiye. Aha kana carat tamma kobbuni Ecobrick dexsittah tanna kobbuni deeti bicisak sugtemmaya carmiceh yana deete bicisak sugtemmay kowraanal gedda makiina akkah lukuma suginnaay Ecobrick kobbunih tugacteki dawlat abbah fayyuluku tasaaku kowraanal gedda makiina kinni aracatte heenimiye tammah kaadu nagay tanna maacattaya rasi abbah yana dadalak nagay tan farut tanih tamma kel bicisen deetiyi karaaci nagay lacisseheenih bicisaana ka jaajuuruk addah kinni yanim tamma deeti maggu geruh yanih carale. Tokkele dawlat abbah duggal maaliya malaakah yana Cali Gelle Abubakar kinni daagusnimi usugnil gaxsim aabbennu. Awwa asaakuna akkel Cumar Buux culiseh yammaali mashruuctu ilaa 118 malyuun yaafe. Faydak maca leh, tuddicik maca leh yenkentekkeki, woysa fiiruk dadal caddol, cidaddu caddol, maggon tuddic leh, woysa jaajuuruk haak sugen carwaka, arkhasak raacah, faydaluk raacah, akkeli tableh tan saliidiyi, baadot kullikkel cadak sugeeni, akkel kaa yasticmileeni, hawax gamsiyyi caddolu, maggon tuddic leh, baadhotte baysak sugen saliidi, asaaku jaajuur kaat bicisan akkeli, tow gedaka kadda fayda. Kaali ciggiltem maaliya malaakah yanne Ilyaas Muusa Dawaale kinni usug iyyem fiiruk tamma proje iyuy fukkuneenim nabam yassakotem kinni edde yaabem malaak tamma kella abeh yanna yaabalaaye tamma proje leh tanna muddut yaabeh tamma proje rasuk dadalke bisoh marcoh nagay tan faruttanim kinni usug edde yaabem eddeeye maali caddol. Kaali ciggiltem caawim malaakah yanne Yaasiin Xuseen Buuxo kinni usug tamma kella abeh yan yaabal fiiruk tamma proje leh tan muddut yaabeh tamma proje kaadu fulaha Dubu kumaali caddu hinnay wahan gamsi kaadu edde yani wahan gamisah tuh kah kinnimi saliidi kaadu baarul caraka sugeni yani saliid kinnitama addeete edde bixsaanamay. Tuh kala hawa ammataysamay hawahan, hawa humaaniki kaadu afta bule kinni iyye meyi rasul kaadu bixsaanah yani deetiki tama deet addah kinni yani meyi dubuk addah yani hinnay cara kaadu leh maggu geruh yani baraabar saliimit kinni yaabin tamak kilmalak abeh yan yaabal. Tuhuk gamadala malukti ekku biriiki carikatih walgittu kinni kah gareemi tama kubbunih addala maashin wakteenih tama kubbuni dibuk bixissam carwa edde disan eddeetiyi kahaanam kaadu ardiyi nagay lacisseeni karaaci edde anukuyi tamah kubbuni ardiki bixissah tan deetiyi car micih cara leeh tamah kaadu hadafkaka carwa disni dabbaxuysaanah dadlisaanam kinni rasuluyi bixsen deeti limuh soo kullu oobisaanam hinna dibukuyi taama kaadu edde egyaanah rasulu taama sinasadu haban gixlute edde kinnitanimi ekku biri kubbuni baraabar sali maggu geruh yan deeti cara le'e bixissa hawa aysamme waah raagah yan deeti tama kubbuni bixissamay carwa kaddah kaadu licinak dagarah kinni tama tumma bul kaadu rasul sinnaamuk taamitaanam kee faddim tam abaanamihi malah kaadu fayu kinni takkem tama kubbuni. Un nouveau projet de construction, capacité de 50 000 briques. La production journalière est 11 000 briques par jour. C'est un four qui fonctionne avec l'huile de vidange. Mirrayti Malaak Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim asaaki maaca isi taamah madabala tengele Carabihi adwaaliki consul général ah yan Dokteer Cabdalla Maxamed Sayed kinni edde yongoruwim. Angaarawate mirrayti wasaarat takto ditaadi Makkaabi Sacid Nuux Xasan edde sugee angaar walwalalkeenik elle kulseemiina middafanat yani yan callaakee tusittalluk abit elle dadlisaana candaffe bahsiisan migditte fulah edde yaabiinim alacu gabuti mirrayti waadul abtah tan taamay tuhut kaadu tengele Carabihi adwaalihi duulat ayyunta kaadu gaddaluula edde tangale migditte kaadu edde ibuusiteenim. Tubbarittu Malaak Mustafa Maxamed Maxmuud ayiddenan carahal 91 kee 10 kee firi fanata Dubey fan kinni igeremi tuhuku gamadala Afrikak ayrum mawcaake Hindiyah badi caraatat ractah tan baaruunah daffiina kinni edde yengelem tasaaku Tanzaniyah rasuluyi tama daffiina elle fakkintem Daaral Salaama magaalay Tanzaniyat racta kinni tama daffiina gereh yan wakka kaa wakka lissemata tama disuke UNESCO hafaka rasulu tan saculti tubbarittu wasaaratta saculti kee HCR inkih kinni kaalli edde tengeleh geddem tama daffiinahay daffiina Afrikala tubbarittu maluktiki tabanta kinni edde tengelemi ugutke wadbakak Afrikala ayrum mawcaake Hindiyah badi caraatat ractah tan baaruurala tubbarittu maluuli araxat haanam kinni takke gidin 2030 yaafin fana tubbarittu elle gedduwaytah tan migditteyi taddiira araxat haanam kinni ella cabuh kaadu daffiinati yengeleh yammaraka gabuti leh tan malaken fuuxa makseeni gamadal boolke 50 yakkeh yammari. Tuh yosokoote kasiisak tama daffiinaha yamaate gumcatah ella cabut kakka makteeni gamadala badda caluk iita elle geenimi abinati kinni ayse ello numuye gabooti kee Etoobiya fanata gerah yan kuuraani caagidi wagittah tan imili Sheraton Hotel daffiina kinni tekkem. Tama daffiinala caawe waadul namma baaru fanat yanih yan ittalluko abitiye namma mala kinni faatixiseenimi daffiinah tugaxtik abbiitem caawe wasaarat takto ditaade Makkaabe Abubakar Xuseen Duucaali kinni. Edede kee tuhuko maggo eddaadi saculti kinni edde tengelemiyi. Tama daffiinala kaadu malay faatixisseeni namma rasifan Etoobiya kee gabooti kinnuku yanih yan ittalluko abitike tuh dadlisaana fula bahsiisaanam kinni amu geraaka. Wa han gamsih wazaaratta ummatta qarile hawakkulor araxat heenih yanin maluuliki abni gurri edde cabenni yabluunuh daffeena kinni abeenim. Tama daffeena miraaxesse wa han gamsih wazaarattak doddi taade makkaabih yan Gifta Diini Cabdalla Cumar ke wa han gamsih wazaarattak direkteerih yan Xuseen Riiraash kinni tahukku gamadal. Tama daffeenata cukuumat ke gabcasa inkih kinni edde tengele meyye daffeena edde cultam hawa abtahtan kurutu barrittel yannih yan ayyuntika dumigda akak ayyaacuk edde daggime waanam kinnih kahnargennah nirasi hawakkurut nabam daggimah rub dagih radah radah yan wacdi kaadu dacur kurah tuh kaadu bucrit nabam boddah edde addab baddudili gabuti cukuumat maggu maluuliye araxat hayyi hayte hawakkurul saduh abtahtan gaxiilut culutah tuhummay tasaaku tamannah tanemiti kaadu maggih yaggaleenim faddinta. Rasul ayyunti tuddiicihi dadal waksiisaka agatak siyaasa barittuh madabala daffeena tikke asaaku. Tama daffeena abbite maaliya wazaarattaka afa wagittah tanemih maaliyah abbah yan Cali Maxammad Cali Gaadile ke caalam waadul ittalluk abiti abbah yana abbah tanna Muna Yunis kinni tukkele daffeena lih abeenih yanin eddaadi miraaxessin faytatu barittukko ke guranto wazaarattak tuddi taade makkaabih yan Abubakar Xasan ke Faransaawigda darrigih afakka Philippe Collino eddengele. Daffeenal walal kenik elle kulseemih tugaxtiktu barittooyi caafiyataayi dabaacaayi ayyunti manuuyi cundaaneytaayi anfakaakacaayi caadaa ke cundaaneyta kinni tamah kaadu liggidi 30 ke namal fiki 30,000 lacood dadalak gufaanam faddinta kak iddih yan xaddumaaduunuh inkih amukak tabaanam faddinta tama migdite kinni tasaaku tama daffeenal edde walaleenim Skype decsitta proje kinnukku. Caalamak jondarmeerih eglah afak temeerte irgaa eddenan xarah alsak 10 kinammay ke takkeffanani rasul kinni geytimak sugeenim ye tasaakim maaxa PK 23 yan jondarmeeri madabay Shek Muusal muggaacis heeni kinni gereenih gufeenim. Elle yemeteenih yanin arxala agat jondarmeeri ke saay daxayri elle abtahtan migdite ke tu saay daxayri abtahtan wacdi tulle abtanna kinniken fooxa makseenimey iddiga sumaca naharsi mansaya guftehtan hura kinni tamah ken fooxa makissemeyye tuh gamadal caalamak jondarmeerih eglaha afak temeete irgaa jondarmeeri madab kinni gufeenimeyye tukkella agat jondarmeerih arxat taamaa ke tunnaha formation iddiga cekul iriggi haana elle aban inna kinni arxih caskariino migdite calaamaa ke maguuna elle hayoon waan arxayta way disnetka keenini kinni tama irga guftem. Tahuku gamadala agat jondarmeerih abba kinni gufeenim Kolonel Zakariya Xasan Adanaye ka elle gufeenih yanin arxala usuku tama irgah kaadu kulsale gadda gaxse kolonel ken gufu heenimi elle xabuh futtuudi faami kinni ittalluk heenima. Abriddaaguk naharsedda magditnik taadeh namme haytuh eddayaari ke kaddab badduudi ke rakaakay abbootanah takkehtanna waraakit ciduh siinih massusu hayne kinni isin elle xabennamooy tuudaagu Ibrahim Faatuma kinni siinih dayyo selem kulli barmic way kahabnannah. Israa'iil Falastiin Fim magditnik taadeh dacalluk nankaxissinimih kulsale gadda geyaaye mici baraay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.